Bali. Iya, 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 sabar. Manyapu, lalu tiba-tiba mama dengar bunyi pak. Nah, tiba-tiba bagini mama lia kata korban tadi su ada di pinggir oto itu. Itu yang mama lia, iya. Oke. Nah, kata ini korban su di ini, di bawah oto. Iya, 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 sabar. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.